Molweni, igama lami ndingu-Avile Chefu, ndiyi-area manager apha kaLumkani. Namhlanje silapha eDanoni eside 5 apho i-area ibi-affected khona ngomlilo eye yachaphazela abantu abaninzi abafikela ki-1500 but ke iyadlula ngaphaya. Silapha ke namhlanje ke sikulumkani ngoba sineprojekthi esiyibizayo kuthiwa zizandla esiye siyenze rhoqo xa kuthe kwasha kwezi areas sisebenza kuzo. Apho sizawunikeza ngokutya siphinde sinikeze ngeeblankets ebantwini bethu because siya-understand uba eli xesha elona xesha elinzima. And also singulumkani uzama ukubonisa ukuba sisoloko sikhona, ulumkani uyabakhathelela abantu and ke apha ke asizoseva only abantu bakalumkani, we are serving i-community wonke umntu that has been affected. Into ebalulekileyo ubuyisa isidima kwi-household yonke. Ulumkani sanukhathayo kancinci bethulani uyasebenza, uyabanceda abantu.